2, 3, go! Fantastic. Pwy ydw i ddweud wrth ti beth i wneud a pryd i wneud e. Mae bywyd yn gyfres o ddatganiadau, profiadau sy'n cael ei profi. Pwy ydw i ddweud wrth i ti beth i wneud a phryd i wneud e. Cer amdani teimlad bob eiliad. Na ni pethe'n gwella ond mae'r byd yn gwaethygu. Mae'r byd yn gwella meddwl rai. Os wyt ti eisiau bod yn gyfrifiadur, mae'r byd yn gwella meddwl rai. Os ti eisiau bod yn gyfrifiadur, ond nid felly mae fi, nid felly na ni. Mae angen osgoi y smart meters. Mae angen osgoi y smart meters yn y tŷ. Hei, ti a fi iawn! Bywyd yn gwella, bywyd yn gwella i ti. A mi!